aphan birta nangpilo je akehai Sersing Bey, APHLC along youth wing a-secretary, alangli gari anamika edri pusi kipu pusi nelitum aphan birta nang. Alangli kopi a-intention lone nelitum lake chiklo jon phli pen party la ta la-an nangphere lone. Pini nelitum chetheklonglo, ongdung arat hajar hajar amusi pini vanglo. Lapen pini Karbi Anglong arat atum ahokpet democratic labangso nangji pu pini ansi neli ta kachini lang. Pini alanglitum chetheklonglo, Karbi Anglong along National Party ke nangnelo pu mathasi alanglitum la regional political party nangpo pen ajoksi alanglitum ongdung pen vanglo. Pini neli alanglitum aphan sekai isi pimo ave. Bang atum asonte apharo pharo pen pisi dak la meeting along vangji. Setame nelitum ke arideng thangta ave. Pini nelitum kadokave nelitum arideng gari motor dolang pu asonte monit ke dopik lang kevang. Akehai Sersing Bey, APHLC along youth wing a-secretary, alangli gari anamika edri pusi kipu pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Lapen alangli kopi a-intention lone nelitum lake chiklo jon phli pen party la ta la-an nangphere lone kopi lone chinidal he. Setame neli pudunlo phone pen name chebohongri, bang le nangchebohong, chebohongdunri pu neli pudunlo. Lapen ako lason kachechok kachetheng aret puke lake aphrang 1986 alangli amahang thekthelang tahai mene. Halaso nelitum lake keklem longtanglo ASDC ahut he. Lasi hala ko hem rit me kechekai lapen kadokave kachechok kachetheng puke lake nelitum halaso keklem longtanglo. Pen halaso a-culture ke lake meme, lake heno kertang pusi nelitum ke lake non abang ke ingsamjin pen. Amat haladak nimarli atum non dak ta do. Je alanglitum kachebohong esek nimarli atum abang ke chek arum pen habit nangdut chok. Ha bus nangli ansi chek arum pen habit pen nangketet thusi meeting nangkedun rinti pusi neliphan phone pen nangpachinithu. Lasi kether kehap pen ke monit aphan ke aning nam un-e. Tangka poisa pen nam un-e. Tangka ke nangpipo nangchopi dei. Ali thang theklongle dei. Bonta monit aphan kanghon pen, monit aphan kanghon pen, kadiya pen, lapen kangjinso pen, kethan kemum pen jongsi thanlo pute laso monit ingtang ui abang tame vangve hila. Lapen halason helo kithirji kila. Karbi Anglong ke regional political APHLC pen ASDC ta dolo tangte nanglitum along kopi a?